fosón noó. Jihad goró Mog Bormar loi, Ruáingar loi noó. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Muslim of Arkan group number 1 or mazé duiyán fotó tulá giyé, itar nam óilde Junaib, Muhammod Junaib. Buzí faijjó né? Busidongor Cáh Bazaror. Itar uggúa ódi asé, Maistor Saddan hoóde. Maistor Saddan hoóde, itar uggúa ódi asé. Itar nam Muhammod Junaib, Busidongor Cáh Bazaror. Ite age ARSA r uggúa ed zimmadari goijjíl. Kempót mazé ed zimmadari goijjíl ARSA r, zettót mazé ARSA r hémayot gorí baade, ARSA r cóntoras ókkolor bolbola barónor baade, thiañr lalóc zettót faiyé, thiañr uzu zaf diyoré iman besi félaiyé Junaib hoóde ite. Buzí faijjó né? Tóile Maistor Saddan zibá asé, Maistor Saddan loiyoré, Junaib loiyoré, Busidongor Cáh Bazaror. Uggúa maincóre kidnap goré de 2 lak thiañ, 1 lak thiañ nise noloó. Uggúa maincóre kidnap goré de, uggúa maincóre dóri loi zagói de, uggúa maincóre bañdí raké de. Maistor Saddan loiyoré, e Junaib loiyoré, uggúa maincóttun 1 lak thiañr home nolor bóli hoór. Tóile hás goríyoré ite age ARSA r hémayot goittó bóli hoór, ARSA r bolbola barí baade, Busidongor Cáh Bazaror Junaib hoóde ite, hás goríyoré ARSA r ikká faraiyóre, uggúa maincóre kidnap goré de, 1 lak thiañr nise noloó hoódde. Maincóre loi zaiyóre mara dóra gorí, zulúm ottisar gorí, noóile át báñgi der, noóile théng báñgi der bóle mattul loiloiyóre baijjaiyóre. ARSA r fuain faní hoór górot dedde, bát hon górot háiye de, iínor uddú eddúr zulúm goré hoódde, e Busidongor Cáh Bazaror e Junaib hoóde itiya. Zibá niki Maistor Saddan asé bóli hoór, íte fismora bañdíyoré, ek kuttúla séñsi uggúa maincóttun 1 lak thiañ dóri loó hoódde. Tóile Maistor Saddanor fotó nuaiyé, Busidongor Cáh Bazaror dunúwa dóde háñla bón zamai bóle. Tóile Junaib óilde háñla bóinor zamai, Maistor Saddan óilde ódi eriya. Tóile hotálla hoóidde mor báiyain, itare ki gorá foribó, hoñ rasta bái ki fán buá foribó, hoñ rasta bái kile ki zañí buá foribó, keén gorí áñçiyoré itar hañsé zai faribó, yián onoráttu báfa foribó. Busidongor Cáh Bazaror. Abar Cáh Bazar zaiba in beggúnottú fet furibó, Ali Husene hotá hoódin, rok dóra hoóduwa. E hotálla bóliyoré, aññí onoráre yián yadgari gorá dito sair. Junaib zibá niki hoó Busidongor Cáh Bazaror, ite ARSA r hémayot goittó age, kempót mazé ed zimmadari goittó bóle. Tóile kempór ed zimmadari gorí baade, ARSA r bolbola zettót barí giyé goi, ARSA r ikká fíri baade, uggúa maincóre kidnap goré de, ARSA r fuain dóri faijjé hoilé, 1 lak thiañ loó hoódde. Zibá Maistor Saddan asé, Saddan loiyóre, Busidongor Cáh Bazaror Junaib loiyóre, uggúa maincóttun 1 lak thiañ, 2 lak thiañ loó hoódde. Tóile eçe bútore aró maincóre ebbar duibar ziyól háçaiyé, ziyól háçai baade ehón kempót mazé tái no farer. Tui ARSA giri goijjós, tor aññí siní, tor baforé siní, tor maaré siní, tor báiyaindóre siní. Eén hoóiyoré, e Busidongor Cáh Bazaror Junaib hoóde ite loi, Maistor Saddan hoóde ite loiyóre, uggúa maincóre gerettar goríyoré, 2 lak thiañ, 1 lak thiañ loor bóli hoór. Ita age, Junaib hoóde ita age kempót mazé ed zimmadari goijjíl bóle ARSA Ali Yokinor. Ehón zettót mazé ARSA r bolbola barí, ARSA r ikká zai baade, ze niki ARSA giri goijjé, zarár mazé faní diyé, ítarar maa bóinaindóttu eggúattu 50-60 thiañ dóri loó hoór. Tóile aññí hás goríyoré kilí céc gorí dir, kilí fargínot zaiyóre fúniyoré aññí onorár muúntu abas tulí dir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Busidongor Cáh Bazaror Junaib Maistor Saddan loiyóre, ite loiyóre maincóre gerettar gorér hoódde eriya.